blóð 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 skáldsaga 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 flugdreka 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 mús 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 giftast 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 mynt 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 falla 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 sjóða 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 krít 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 sonur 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 blóð blóð skáldsaga skáldsaga flugdreka flugdreka mús mús giftast giftast mynt mynt falla falla sjóða sjóða krít krít sonur sonur setja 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 Örn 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 Takk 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 út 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 út
Hlátur. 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 Heimsækja. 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 Tvöl. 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 Ganga. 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 Elda. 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 Skrifborð. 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 Setja. Setja. Örn. Örn. Takk. Takk. Út. Út. Hlátur. Hlátur. Heimsækja. Heimsækja. Tvöl. Tvöl. Ganga. Ganga. Elda. Elda. Skrifborð. Skrifborð. Taska. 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 Deia. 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 Dalur. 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 Leva. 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 Gleði. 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 Lesa. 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 Faðir. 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 Máltíð. Máltíð. Máltíð.
Máltíð. Ert. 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 Leika. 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 Taska. Taska. Deyja. Deyja. Dalur. Dalur. Lifa. Lifa. Gleði. Gleði. Lesa. Lesa. Faðir. Faðir. Máltíð. Máltíð. Ert. Ert. Leika. Leika. Reiðufé. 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 Buxur. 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 Segðu. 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 Póstur. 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 Hrísgrjón. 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 Teikna. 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 Föt. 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 Benda. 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 Kvenkins. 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 Móðir. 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 Reiðufé. Reiðufé. Buxur. Buxur. Segðu. Segðu.
Póstur. Póstur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Teikna. Teikna. Föt. Föt. Benda. Benda. Kvenkyns. Kvenkyns. Móðir. Móðir. Verksmiði. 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 Ungur. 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 Munni. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Yfirmaður. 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 Langt. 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 Öga. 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 Áhyggjur. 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 Þans. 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 Lítill. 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 Verksmiði. Verksmiði. Ungur. Ungur. Munni. Munni. Aftur á bak. Aftur á bak. Yfirmaður. Yfirmaður. Langt. Langt. Öga. Öga. Áhyggjur. Áhyggjur. Þans. Þans. Lítill. Lítill. Fest.
Fast. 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 Canary. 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 Drykkur. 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 Gamall. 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 Kalt. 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 Sova. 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 Lim. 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 Lacht. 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 Baka. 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 Black. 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 Fast. Fast. Canary. Canary. Drykkur. Drykkur. Gamall. Gamall. Kalt. Kalt. Sofa. Sofa. Lím. Lím. Lágt. Lágt. Baka. Baka. Black. Black. Hugsa. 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 Rent. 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 Skriva. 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 Kvilt. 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 Kvilt.
Ljua. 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 Kanina. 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 Verður. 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 Öxl. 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 Frænka. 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 Fjölskylda. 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 Hugsa. Hugsa. Hreint. Hreint. Skrifa. Skrifa. Hvíld. Hvíld. Ljúga. Ljúga. Kanína. Kanína. Verður. Verður. Öxl. Öxl. Frænka. Frænka. Fjölskylda. Fjölskylda. Brútt. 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 Pinta. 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 Par. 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 Leyndarmál. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Traga. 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 Nautakjöt. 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 Turt. Turt. Turt.
Turn. Ita. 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 Jakka. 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 Brut. Brut. Pinta. Pinta. Par. Par. Leyndarmál. Leyndarmál. Eins og. Eins og. Draga. Draga. Nautakjöt. Nautakjöt. Turn. Turn. Ita. Ita. Jakka. Jakka. Örlög. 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 Safna. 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 Ódýr. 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 Gott. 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 Lof. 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 Vilt. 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 Stigi. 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 Svín. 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 Steikja. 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 Sulta. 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 Örlög. Örlög. Safna. Safna. Ódýr. Ódýr.
Gott. Gott. Lof. Lof. Vilt. Vilt. Stigi. Stigi. Svín. Svín. Steikja. Steikja. Sulta. Sulta. Afsökun. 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 Geitur. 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 Með. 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 Slæmt. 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 Saman. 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 Líkami. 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 Hundur. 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 Eldhús. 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 Hætt. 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 Stutt. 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 Afsökun. Afsökun. Geitur. Geitur. Með. Með. Slæmt. Slæmt. Saman. Saman. Líkami. Líkami. Hundur. Hundur. Eldhús. Eldhús. Hætt. Hætt. Stutt. Stutt. Blása.
Blása. Blása. Blása. Segja. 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 Ljón. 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 Fátækur. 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 Hús. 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 Gráta. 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 Sitja. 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 Áður. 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 Kýr. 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 Blása. Blása. Segja. Segja. Ljón. Ljón. Fátækur. Fátækur. Dýr. Dýr. Húð. Húð. Gráta. Gráta. Sitja. Sitja. Áður. Áður. Kýr. Kýr. Skera. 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 Íþrótt. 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 Hönd. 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 Yfir. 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 Yfir.
Læsa. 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 Pipar. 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 Svínakjöt. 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 Sokkar. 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 Hringja. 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 Hæð. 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 Skera. Skera. Íþrótt. Íþrótt. Hönd. Hönd. Yfir. Yfir. Læsa. Læsa. Pipar. Pipar. Svínakjöt. Svínakjöt. Sokkar. Sokkar. Hringja. Hringja. Hæð. Hæð. Nota. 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 Era. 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 Læknir. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Skjaldbaka. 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 Ungfrú. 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 Stort. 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 Nest. Nest. Nest.
Neðst. Atkvæði. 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 Kartöflu. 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 Nota. Nota. Era. Era. Læknir. Læknir. Líta út. Líta út. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Ungfrú. Ungfrú. Stórt. Stórt. Neðst. Neðst. Atkvæði. Atkvæði. Kartöflu. Kartöflu. Lexía. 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 Pito. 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 Strokleður. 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 Stól. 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 Kenna. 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 Borða. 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 Strönd. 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 Fyrirgefðu. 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 Dapur. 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 Brjálaður. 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 Lexía. Lexía. Pito. Pito. Strokleður. Strokleður.
Stól. Stól. Kenna. Kenna. Borða. Borða. Strönd. Strönd. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Dapur. Dapur. Brjálaður. Brjálaður. Tönn. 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 Biðja. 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 Bara. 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 Hreinsa. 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 Þörf. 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 Eftir. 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 Gera. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Samloka. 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 Reiðhjól. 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 Tönn. Tönn. Biðja. Biðja. Bara. Bara. Hreinsa. Hreinsa. Þörf. Þörf. Eftir. Eftir. Gera. Gera. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Samloka. Samloka. Reiðhjól. Reiðhjól. Brú.
Brú. Brú. Brú. Blæs. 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 Fljótur. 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 Villtur. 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 Stóraðir. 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 Bera. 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 Íþróttir. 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 Lifandi. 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 Tannlæknir. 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 Áætlun. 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 Brú. Brú. Blæs. Blæs. Fljótur. Fljótur. Villtur. Villtur. Stóraðir. Stóraðir. Bera. Bera. Íþróttir. Íþróttir. Lifandi. Lifandi. Tannlæknir. Tannlæknir. Áætlun. Áætlun. Hetja. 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 Nýf. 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 Halda. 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 Sjá. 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 Sjá.
Olboa. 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 Hestur. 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 Vatn. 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 Matur. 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 Skirtu. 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 Sætur. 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 Etja. Etja. Hníf. Hníf. Halda. Halda. Sjá. Sjá. Olboa. Olboa. Hestur. Hestur. Vatn. Vatn. Matur. Matur. Skirtu. Skirtu. Sætur. Sætur. Illa. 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 Háls. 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 Falleg. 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 Starf. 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 Hlaupa. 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 Köttur. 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 Maga. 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 Armur. Armur. Armur.
Armur. Fara. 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 Dýragarðinum. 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 Illa. Illa. Háls. Háls. Falleg. Falleg. Starf. Starf. Hlaupa. Hlaupa. Köttur. Köttur. Maga. Maga. Armur. Armur. Fara. Fara. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Kvöldmatur. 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 Svangur. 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 Niður. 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 Fótur. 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 Hádegismatur. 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 Mjólk. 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 Keyra. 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 Þumalfingur. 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 Manna. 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 Dýrst. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur. Svangur. Svangur. Niður. Niður.
Fótur. Fótur. Hádegismatur. Hádegismatur. Mjólk. Mjólk. Keyra. Keyra. Þumalfingur. Þumalfingur. Manna. Manna. Dýrst. Dýrst. Óhreint. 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 Bein. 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 Gelta. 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 Lána. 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 Reyna. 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 Blár. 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 Litur. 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 Trepa. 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 Teningar. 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 Busta. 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 Óhreint. Óhreint. Bein. Bein. Gelta. Gelta. Lána. Lána. Reyna. Reyna. Blár. Blár. Litur. Litur. Drepa. Drepa. Teningar. Teningar. Busta. Busta. Ein.
Ein. Ein. Ein. Stolt. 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 Hattur. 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 Gefa. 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 Höfrungur. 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 Hlusta. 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 Fullur. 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 Refur. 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 Bitur. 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 Ást. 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 Ein. Ein. Stolt. Stolt. Hattur. Hattur. Gefa. Gefa. Höfrungur. Höfrungur. Hlusta. Hlusta. Fullur. Fullur. Refur. Refur. Bitur. Bitur. Ást. Ást. Skófur. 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 Próf. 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 Fluga. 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 Nomme. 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 Nomme.
Vöðva. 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 Sykur. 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 Bók. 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 Mála. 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 Kjúklingur. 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 Gult. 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 Skófur. Skófur. Próf. Próf. Fluga. Fluga. Nammi. Nammi. Vöðva. Vöðva. Sykur. Sykur. Bók. Bók. Mála. Mála. Kjúklingur. Kjúklingur. Gult. Gult. Snúa. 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 Grætt. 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 Svaraðu. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Klára. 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 Vinnur. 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 Skál. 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 Stjóri. Stjóri. Stjóri.
Stjóri. Önd. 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 Skilja. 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 Snúa. Snúa. Grænn. Grænn. Svaraðu. Svaraðu. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Klára. Klára. Vinnur. Vinnur. Skál. Skál. Stjóri. Stjóri. Önd. Önd. Skilja. Skilja. Bros. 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 Rannsók. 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 Selja. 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 Velja. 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 Frænti. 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 Reiður. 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 Skýjað. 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 Mikið. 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 Hægur. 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 Telja. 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 Bros. Bros. Rannsók. Rannsók. Selja. Selja.
Välja. Välja. Frente. Frente. Reyður. Reyður. Skýjað. Skýjað. Mikið. Mikið. Hægur. Hægur. Telja. Telja. Nú. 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 Pils. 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 Aftur. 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 Skæri. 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 Glóm. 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 Brjósti. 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 Veit. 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 Nef. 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 Veiði. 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 Von. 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 Nú. Nú. Pils. Pils. Aftur. Aftur. Skæri. Skæri. Glóm. Glóm. Brjósti. Brjósti. Veit. Veit. Nef. Nef. Veiði. Veiði. Von. Von. Hoppa.
Hoppa. Hoppa. Hoppa. Finna. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Þykkt. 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 Mjög. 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 Stór. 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 Umferð. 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 Höfðingja. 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 Koma. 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 Mynd. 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 Hoppa. Hoppa. Finna. Finna. Horfa á. Horfa á. Þykkt. Þykkt. Mjög. Mjög. Stór. Stór. Umferð. Umferð. Höfðingja. Höfðingja. Koma. Koma. Mynd. Mynd. Blautur. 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 Stígvél. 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 Fylla. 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 Hava. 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 Hava.
Πνεύματι. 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 Πιότ. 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 Λιούχτ. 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 Ikring. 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 Stamma. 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 Hár. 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 Blöytur. Blöytur. Stígvél. Stígvél. Fylla. Fylla. Hafa. Hafa. Pnemandi. Pnemandi. Björn. Björn. Ljótt. Ljótt. Íkring. Íkring. Stemma. Stemma. Hár. Hár. Fangelsi. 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 Hrópa. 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 Skiftaðum. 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 Dóttir. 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 Njóta. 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 Hjálp. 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 Tá. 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 Froskur. Froskur. Froskur.
Froskur. Slökkviliðsmaður. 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 Rakvél. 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 Fangelsi. Fangelsi. Hrópa. Hrópa. Skipta um. Skipta um. Dóttir. Dóttir. Njóta. Njóta. Hjálp. Hjálp. Tá. Tá. Froskur. Froskur. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Rakvél. Rakvél. Tilstaðar. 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 Fá. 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 Senda. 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 Grípa. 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 Sterkur. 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 Pólu. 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 Né. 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 Tala. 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 Rétt. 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 Fylgja. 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 Tilstaðar. Tilstaðar. Fá. Fá. Senda. Senda.
Grípa. Grípa. Sterkur. Sterkur. Pólu. Pólu. Vé. Vé. Tala. Tala. Rétt. Rétt. Fylgja. Fylgja. Spyrja. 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 Badminton. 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 Taka. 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 Lögreglumaður. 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 Epli. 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 Klíantur. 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 Frábært. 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 Fiskur. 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 Borga. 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 Skref. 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 Spyrja. Spyrja. Badminton. Badminton. Taka. Taka. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Epli. Epli. Klíantur. Klíantur. Frábært. Frábært. Fiskur. Fiskur. Borga. Borga. Skref. Skref. Flytja.
Flytja. Flytja. Flytja. Garður. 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 Fjarverandi. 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 Andlit. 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 Hata. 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 Dyrnar. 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 Sprengju. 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 Hratt. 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 Maur. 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 Hringur. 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 Flytja. Flytja. Garður. Garður. Fjarverandi. Fjarverandi. Andlit. Andlit. Hata. Hata. Dyrnar. Dyrnar. Sprengju. Sprengju. Hratt. Hratt. Maur. Maur. Hringur. Hringur. Stöðva. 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 Vaxa. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Ótti. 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 Ótti.
Minnisbók. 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 Klukka. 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 Erfitt. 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 Veikur. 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 Grár. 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 Grænmeti. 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 Stöðva. Stöðva. Vaxa. Vaxa. Fara framhjá. Fara framhjá. Ótti. Ótti. Minnisbók. Minnisbók. Klukka. Klukka. Erfitt. Erfitt. Veikur. Veikur. Grár. Grár. Grænmeti. Grænmeti. Brauð. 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 Svartur. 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 Skór. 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 Sína. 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 Mark. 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 Breyting. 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 Kaldur. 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 Gekk.
Syngja. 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 Fein. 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 Brauð. Brauð. Svartur. Svartur. Skór. Skór. Sýna. Sýna. Mark. Mark. Breyting. Breyting. Kaldur. Kaldur. Syngja. Syngja. Fein. Fein. Fjólublátt. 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 Ferðast. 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 Fíl. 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 Hugrakkur. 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 Draumur. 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 Elskan. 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 Fótbolta. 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 Fiðrildi. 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 Læra. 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 Þurrt. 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 Fjólublátt. Fjólublátt. Ferðast. Ferðast. Fíl. Fíl. Hugrakkur.
Hugrakkur. Draumur. Draumur. Elskan. Elskan. Fótbolta. Fótbolta. Fiðrildi. Fiðrildi. Læra. Læra. Þurrt. Þurrt. Á. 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 Athuga. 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 Morgunmat. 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 Þunnt. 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 Auðvelt. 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 Standa. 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 Brjóta. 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 Sigur. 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 Synda. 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 Ömmu. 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 Á. Á. Athuga. Athuga. Morgunmat. Morgunmat. Þunnt. Þunnt. Auðvelt. Auðvelt. Standa. Standa. Brjóta. Brjóta. Sigur. Sigur. Synda. Synda. Ömmu. Ömmu. Súr. Súr.
شور شور ريكر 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 snákur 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 bjóða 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 bæði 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 minni Pennaveski. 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 Gaffall. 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 Veður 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 Diskur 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 Súr. Súr. Reykur. Reykur. Snákur. Snákur. Bjóða. Bjóða. Bæði minni pennaveski gaffall Veður Diskur Foreldrar Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Kennslustofunni. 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 Kaupa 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 two
Two. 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 Klæðast. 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 Skilaboð. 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 Fingur. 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 Höggva. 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 Þyrstur. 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 Foreldrar. Foreldrar. Á bak við. Á bak við. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Kaupa. Kaupa. Þvo. Þvo. Klæðast. Klæðast. Skilaboð. Skilaboð. Fingur. Fingur. Höggva. Höggva. Þyrstur. Þyrstur.